IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti ragsakken panagyaman ni Mayor Richard Agregado de Gala itinaangay a formal a turnover ceremony tinapasaya at a Vintar Sports Complex iti Barangay Lubnak, Vintar, Ilocos Norte. Inbatad ni Mayor de Gala aday ito'y a proyekto ket napunduan babaen ti God Local Governance Incentive Funds amang suporta iti panakapasaya at dagiti pasilidad a pagserbihan ti komunidad. Mainaig iti daytoy inlawlawag na nga umabot iti nasurok may sa milyon a pesos ti initial a pondo ti proyekto ngem nang TEDMET ti LGU Vintar iti 5 milyon a pesos a counterpart funds tapno mapatungpal ken mapadagkal pa ti panakapasaya at ti sports complex. Impakamo pa iti mayor aday iti a pasilidad ket may saka dagiti kang runaan a proyekto ti lokal a gobyerno tapno adda mausar dagiti atleta iti panagtraining ken panagpartisipar kadagiti nagduduma a kompetisyon. Sobrang thankful tayo nabayag nga ararapa akin ti kakailian detoy panaki-improve ti sports complex tayo amo temet nga detoy apo nga lugar ket iso ti kumbaga dati athletic meet at dati R1AA kaya detoy laing kaleplepas na palarong pambansa idi last year ken detoy little league ket iti amin nga mang-amayen ket iso ti may nga problema awan ti paglinungan iso idi naawat tayo, premyo tayo iti SGLG at dati almost 1.2 na premyo tayo. Dito nga sigod ti napanuno tayo nga pakikabilan na tanuanan to ti pagkurangan na ket isumiti counterpart ti local government unit tayo. So ayun, sobrang thankful lang tayo kasi laing ti makinabang dito itataget ti Barangay Lubnak no diket dagiti si Bubugel nga umili kang runan na dagiti anak tayo, magbasbasa, tajay ko nagtatayat, ada dito'y additional nga fasilidad tata nga mabalenda nga usaran nga pagpraktisan. Kada giti, for example, dito'y nalaling ag basketball, kada baseball, kada adupal. Tapi dito Barangay Lubnak. Dito namin ti sports complex tayo apo. So, naidunar dito'y iti local government unit na way back pa, makita tayo nga awan merti improvement na ket nakasaysayang nga han nga mausar detoy. Iso nga daytoy ti napanunutan tayo ta every athletic meet dagiti ubing dayo ket mosusat talaga detoy. Iso di ko nagtatay speech ko nga usually awan linong no kasta nga dada programa toy paayam dayo awan ti mabalin nga paglinungan dagiti ubing makigagaayam. Iso nga daytoy ti napanunutan dayo Barangay Lubnak ako. Kabayatan na inayon ni Mayor de Gala at Vintar Sports Complex ket mausar apakaangayan kadagiti nagdudumay sports events ken aktibidad amang tulong iti panakapabilig ti sports development ken panagkaykaysa dagiti umili ti Vintar. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.